Sige, set lang muna pre, set lang muna, set lang. Okay na kayo? Mid na, mid na. Nurse pa yung samurai. Mid na, DB pre, DB pre, DB, bilis, DB. DB pre, DB, pa-nurse, pa-tage na. Napatich na sila. Diretso pre, Follow pa-tage. MP ah. Flashing low MP. Tulak lo MP pre, meron sa kanan pre ah. Diretso pre, diretso. Sige, palo MP na pre, diretso na pre. Kaya na natin to palagan pre, diretso na, diretso. Tulak na pre. Tulak na. Hanggang lubak pre, tulak na, malilikuran kayo, tulak lang yung mga slide, reso lang. Sige pre, reso epes. Sige, palag pa. Tagal natin mag-recover ha. Sige, reso pre, dampot. 3, 2, 1, galimid. Galimid na. Pamid tayo, takbo. Takbo pamid, pa-DB. Pa-DB tayo pre, pa-DB. Galing ko lang o tatayan ha. Tingin kayo, galing ko lang o tata, kulangot. Kulangot na. Hawak ka. Kulangot na, dakot na lahat ng pre. Kulangot na. Tulak pre, tulak. Sige, tulak, kulangot pa, reso lang. Sige, diretso pre, hanggang baba. Likod nyo ha. Likod na, dakot ka pre, dakot kilikod. Sige, palag pa, diretso pa. Tage pa. Tage pa, reso lang pre, reso lang. Takbo fence. Pre, takbo fence, bilis, reso lang. Ubos tayo. Fence ah, basag pa. Sige, basag. Wala na. Sorry na. Reset tayo. Hindi, nakakalamang. Set lang pre, mabilisan. 3, 2, 1, tara, mid na. DB tayo, takbo DB pre, DB na pre. DB pre, diretso pa-nurse pre. Kanang kaliwa pre, patiin, patore, sige. Diretso tayo pre, diretso. Yung road, pa-counter ng road. Sige, diretso pa, reso lang. Walang magtutore pre, 3, 2, 1, tara, road pa, galing mid ah. Okay, galing mid pre, gago, uy, patulong agad. Nurse, ano pala, ano tayo, low MP, takbo low MP. Ayun na, galing DB. Sige, abanti pa. Sige, abanti pa. Tulak pa. Gago na, dadakot pa. Ito yung no-peer pre, oh. Sige. Fence lang tayo, pre. Galing ng kulangot. Fence lang, pre. Fence lang, pre. Kulangot na, pre. Kulangot na. Tulak na, uy. Pakulangot pre, ala, tagal talaga. Sige, Flashing dito, sagad lang. Tulak agad. Ako na sa likod, tulak agad. Obi naman, pre. Yung Clea, oh. Clea, sige. Palagpaharap likod, reso lang. Obi lang. Obi lang muna, pre. Obi lang, wag na mayanin. Obi na, tara pa, ano. Eto na, pre, harap. Dakot na, pre, dakot na, tulak lang. Reso. Sige, tapal kayo, pre. Tapal lang kayo. Dakot lang. Nalikuran. Pareso. Abot. Nalikuran kayo? Nalikuran ng blue badge pre. Di mo pinansin yung nasa NN. Wala, hindi ko nakita. Kiset lang. Paano check ng Kings dito? So, F5, TW. 3, 2, 1. Wait lang. Tara, mid na. NN tayo. Ay lang, DB na. DB, pre. Kalat. Dakot na lahat, oh. Dakot na, tulak na kulangot, pre. Wala na naman, ako na naman nasa harapan. Tulak lang, pre. Patayin nyo muna yung nasa kaliwa kanan. Sige, tulak lang, kulangot, pre. Kaya. Bilis pa, tulak pa. Pre. Tulak pa. Hindi, okay lang, puros nila yan. Suicide talaga sa setter doon. Tara, palag pa. Set kayo. Set tayo, hard set tayo. Para lang makalayo tayo ng ano. Set lang. Tin matanda ka natin. Hindi kita nakikita dito. 3, set lang muna. Pabuo tayo, pre. Pabuo lang. 3, 2, 1, tara, mid na. Tara, Mid DB tayo, pre. Tage, pre. Sa likod ah, meron sa likod. Tage. Likod siya. Abante. Likod naman. Abante, yung matcha na putang ina talaga. Abante, pre. Dakot ka pa. Sige, palag pa. Harap agad tayo. Sige, palag lang, pre. Palag lang. Hard reset tayo. Hard reset lang. Yung mga ibang guild gago na sa ano, sa non-limits. Busatin to, tin legit. Set lang muna. Set lang. Wala kami EPS dito. Sayang. Class ngayon, Red. Gago, abol na lang kayo. Tara, baba na. Sa akin yun, mali. Tara, abol, baba.
Mid na lang kayo, Tina. Sige, habol Sige na pre, habol. Low MP, pamid. Ito, pa-low MP pre, pa-low MP. Pa-low MP pre, gago, pa-low MP. Wag bypass pre. Pa-low MP. Harap mid na, harap gitna. Low MP nga lang, pati H tayo, takbo pati H. Pati H pre, pati H. Nurse lang. Nurse lang. Tingin sa DB, nurse lang, tingin sa likod. Yan na, magagaling DP ah. Wait lang pre, tara, tulak na DB, pamid. Sige, mid na lang pre. Tulak pre, tulak kayo. Tulak mid. Pamid pre, tulak pa, malilikuran kayo. Bilis, tulak na. Tulak pre, tulak kayo. Aray ko. Grabe si Jong yun. Daming Point hawak. kasi dyan, pangit talaga dyan. Kesa tayo. Ba Reset talaga lang, pag reset bata lang. ni Chan? Laking pa thermal side ah. Tara, mid na. Thermal. Nabili ka rin yung samurai, Thermal, bilis, thermal, payapi na. Thermal, sige, diretso, thermal, tulak, sige, Rekasa. ako, gago, reso lang, pre, ha, sige, harap likod, harap naman, likod, dakot ka pa, likod, sige, dakot pa, pre, dakot pa yung likod, harap pa likod, pagkaya, sige, palag pa, 15 seconds, ay, 20 seconds, pre, bito, ay, ano na kayo, mga 20 seconds, bito tayo lahat, sige, set lang, pre, set lang, sige, palag pa, 3, to, tara, mid tayo, buhay, mid tayo, pre, thermal, galaw, thermal, pre, paepen, tulak lo, epen, balik na, Meron na. balik na, galing lubak, tsaka TH, pre, galing lubak, tsaka pa TH, pre, galing TH, wala ako lang nandito. Meron din likod din. Sige lang. Yeah, hawak ko pa po. Sige, ubos niya, galing ano, nasa lubak, pre, Flashing Epen na clash. Sige, set nga muna tayo. Samurai na pala to, Epen. Sige, set lang. 3. Wait lang, pre. Masyado tayo natitilt eh. Set lang. Wait lang, hintay mo na kami. Sige, set lang. Naka-hold samurai low MP. Walang Sige, set lang, pre. Set lang. Hello, MP Tara, clashing. mid na. Mid na, pre. Gago, usin natin, no. Unahan tayo, ha. Mid na, diretso. Lubak, pala, Kami pre. ano, sa Wala, pre. Meron ko sa kanan kaliwa, pre. So, no limits, pre. No limits. Enel na. Gago, tulak. Enel muna. No limits muna para makaubos tayo. No limits muna. Sige, palag, pre. Putang ina mo, lala. Sige, palag pa. Pangina, nag-merge yung ibang guild, gago. Gago, Sige, ba't palag- natin pumasok? Pre, galaw, pre. Wala na. Habol. Wala nang habol. Magtutori tayo. Ay, 30 pa pala, no? 5 minutes pa. Okay, set lang, pre. Set lang. Red tayo, mga boy. Walang buffs. Red na, pre. Baba na. NL lang muna tayo. Tayo, dinadaan tayo sa choke point ng ano. Ayun nila, galing Epen na. Dito lang muna, pre. NL lang. Sige, baba, pre. Flashing low MP. Flashing na low MP. NL lang muna. NL, pre. Gago, bumaba kayo. Walang, tutang ina nyo. Sige, NL, pre. NL. Ano ba ginagawa nyo? Ubus tayo. Sige, palag pa, pre. Palag pa. Habol kayo, pula, pre. Pula tayo. Pula tayo, pre. Putang, ina natin sa yung bulan, ha. Pula, sige, baba pa, pre. Madadakot, ha. Madadakot lahat, pre. Dakot ko lahat, ha. Sige, pakipatay. Nice. Sige, pakipatay pa. Baba, pre. Baba. Sige, pre. Baba. Sige, baba pa, pre. Baba. Sige, set tayo, pre. Set tayo. Ito pa, pre. Portalan nila. Nag-a-unli, pre. Nagpa-portalan sa portalan, nag-a-unli. Andun pa rin ah. Pakipatay lahat. Tangina naman. Umakit na ng sabungan yung Enel ah. RD set tayo, pre. RD set. Nasa sabungan na Enel. RD set muna. Baka mo lang Jong yun. Nating nako. RD set muna, pre. RD set. Set lang muna. Set lang muna, pre. Set lang. Wala pang Tangina, wait lang, pre. Sige, wait lang, pre. Mahaba. 3, 2, 1, tara. Pula, pre. Pula, abante, gitna nyo, pre. Tumatakbo pa G1, pre, ha. Mga hater nila, pre. Anuan nyo, pre, ha. O, dakot na, pre. Tulak, pre. Palag pa. Pakiubos na, pre. Kalat. Pakiubos, pre. Pakiubos. Sarap, para. Sige, galing G1 pa. May pa G1 pa. Sige, may pa G1 pa, pre. Habol, pre. Habol pula. Likod nyo, galing portalan was, ha. Ito pa, NL pa. Sige, pre. Tutok. Ito,
dakot na. Sige, palag pa, pre, palag pa. Silence yan. Sige, palag pa, pre, palag pa, palag. Palag pa, ang daming silence. Tumatama yung Noper, gago. Palag pa. Sige, putang ina mo, ayaw kami bitawan. Naglalaroan ka na lang. Bitaw, pre. Bitaw. Sige, palag lang. Sige, kill na lang. Oo, gago, nakakain tayo nung ano. Samurai na nandito. Sige, palag mo na, pre. Wait lang. 3 minutes pa naman yan, pre. Wait lang. 3, 2, 1, tara. Pula. Tayo muna, pre, tayo. Tara, 3. Ito, pre, agit na nyo. Yung mga hitter muna, pre. Mga hitter. Dakot lahat daw dito sa taas, pre, oh. Sige, abanti pa, oh. Pakiubos na, clean up na tayo. May packet, pre. Packet, ha. Sige, dakot ko dito sa bypass. Sige, palag pa, pre. Palag pa. Sige, palag pa. Ubos pa. Sige, ubos pa. Habol, pre. Habol pula. Habol pula, pre. Habol pula. Sige, pre. Habol pula. Habol pula lang, pre. Pula lang mo. Sige, pula lang. Galing 30, pre. Galing 30. Ito, dakot lahat to. Sige, patay. Galing pan 30, pre, ha. Galing 30, pre. Naawat ko lahat, pre. Galing 30, ha. Galing 30. Patulong ako. Sige, nice mo. Sige, palag pa, pre. Palag pa. Sige, pre, palag pa, pre. Samurai ka nga, Samurai. Reso ka. Sige, hard reset tayo. 1 minute, ha. Sige, set. Bilis, set. Kagi ka. Set muna, pre. 3, 2, 1, tara. Habol na. Pula, pre. Labo-labo, pre, ha. Meron sa dulo, meron sa gitna. Bala kayo sa nyo gusto. Basta yung kalaban, patayin nyo. Sige, palag pa, pre. Palag yung matcha, pre. Pakawat nga nito. Ito, dakot ko lahat, to. Sige, palag pa, pre. Galing pang bypass, ha. Galing pang bypass. Yung mar nga, paawat ako. Nice, awat. Yung keke, baho mo. Sige, palag pa, pre. Palag pa. Baba, pre. Baba. Palo MP, pre. Palo MP. Wala magtutore, ha. Patore tayo. Likod nyo. Likod nyo na, pre. Dakot lahat. Sige, likod pa. Gago, tapal. Dakot pa, pre. Pre, bitaw tayo, ha. Sige, palag lang. Pagkaya. Wala nang hahabol, ha. Sige, ubos na. Galing mid, pre. Oh, bitaw na, pre. Bitaw na, pre. Kalma. 1 minute na lang, oh. Last clash tayo, ha. 3, mid tayo, pre. Mid tayo, pre. Gago, alanganin. Patore. DB tayo, pre. DB tayo, pre. Samurai, ah. DB lang. Nurse lang tayo. Nurse lang. Tara, palo MP, pre. Eto, tulak na. Pre. Tulak na. Sige. Ay, patay agad. Diretso low MP, pre. Low MP. Low MP tayo, pre. Low MP. Yung isang party nga, pre. 20 seconds mag-tore. Balik na, tore na tayo. Tore. Wait lang, pre. Wait lang. Wala mo na magtutore. Wala pa. Pakilkil lang. Wait lang. 15 seconds, pre. 15 seconds. Pakipatay lang, pre. Pakipatay lang, pre, ha. Pakipatay lang, ha. Galing taas, pre. Galing taas. GG ata tayo. GTH, pre. O, tore na, pre. Tore. Wait lang, pre, ha. Sige, wait lang. 10 seconds. Kaya yan. Kaya, 5. Set lang. Kaya, habol na, pre. Habol, tore. Habol. Break yun agad, 5 seconds. Tore. Gago sa green. Putang ina nyo. Ba't nagmimid kayo? Alala. Hindi, magulo na rin kasi, magulo na yung sinasabi. Sige, okay na yan. Laban na lang tayo, pre. Laban tayo. Sige, palag pa. Tangina mo. Sige, set lang muna, pre. Alanganin yung clash ko kasi doon niya. Sadat, di ko na pinaano. Sige, palag, ubos. Galing DB, pre. Galing DB. Sige, galing DB. Alanganin. Tangina Bro, ka gago. to. 7 skill bago makapatay. Basurang GL. Set na. Sa akin yun, sorry. Set. Sige, set lang muna, pre. Set hard. Casting ano? Sige, set lang. Tara, 3, 2, 1, tara, green na. Dito pa Green sa... na. Diretso na, pre. Tulak kayo, patower, pre. First target. Likod nga. Wait lang, pre. Galing likod, pre. Oh, Enzo, was muna sa likod. Galing portalan. Samurai. Galing portalan, dakot ko pa. Sige, galing portalan. O, set tayo.
Hirap, gago. Pero kaya. Sige, palag lang pre, palag lang. O, set tayo. Kadiri, top 10. O, set lang muna, set lang muna, set lang muna. Konti lang lamang pre. Set lang pre, set lang, set lang. Set lang pre. sorry. Ano next minute? 3, 2, 1, tara. Green. 15 na top, pre. 15. Diretso pre, Zero. tulak pre. Kahabol pre, habol, patower pre, patower. Yung mga tumatagos pre, oh. Patower pre, patower. Likod na, balik na. Utang ina pre, likod na, dakot ko lahat, likod, balik portalan. Balik portalan. Sige, tulak nyo ako sa likod. Gago ito pre, yung ano, yung FL, oo. Sige, palag pa. O, set tayo. Habol kayo. Tara, dito nga tayo sa road. Road kayo pre, road. Road pre. Galing tulay pre, galing tulay. Tulak na pre, pare kas. Galing tulay, tulak na pataas. Likod dapat. Magagaling na likod, ah. Gago. Ala ka. Baba na, likod naman, balik portalan. Pre, balik portalan, bilis, andun yung samurai. Balik portalan. Portalan, lawa na, bilis. Portalan pre, madadakot ko pre, madadakot. Dakot ka pre, putang ina mo, na silence pa ako. Sige, tulak pre, ayaw nyo talaga tumulak agad. Ipit kayo dyan, ano ba, putan, ba't nasa tulay lang kayo? Tangina. Fuck, sayang. Tol, gaano ko. Combo. Okay, set lang muna pre, set lang. Okay na? Wait lang. 2 seconds ako, tol. Green. Diretso tayo. Tulak pre. Tori muna. Kanan. Kanan muna pre. Kanan. Tore pre, sa tore. Tira sa tore pre. Tira sa tower. Oh, reso lang. Likod nyo. Sige, likod nyo pre. Patay. Habol tayo pre. Habol. Galing tulay, samurai, pre. Samurai, likod nyo samurai. Madadakot ko to ha. Likod nyo samurai pre. Likod nyo. Dakot na pre. Dakot na. Sige, samurai pa. Habol nga kayo, green. Nag-green yung wasp. Habol kay green pre, habol kay green. Sa tore clashing ha. Habol kay green, bilis. Green Dulong pre, lawa, nakatanga yung mga ano. Diretso pre. Tulak sa akin. Patay lang sa akin. Tulak na. Patower. Sige, kanang kaliwa tayo pre. Ito, dakot na pre, kanang kaliwa. Kanan. Sige, diretso. Tulak. Tira ay sa tower, malilikuran sila. Tulak na, gago. Tumulak na kayo. Bus na to pre, promise. Tulak kayo pre, tulak kayo. Naliko na kami. Tulak kayo. Tangina. Naliko kami ng gangbang, tol. Sige. Lima lang. Kayang-kaya. Sige, set lang. Hard reset lang pre, hard reset. Reset lang. Tara, green tayo, green. Wala mo nang tatakbo pre, dito manggagaling yung samurai. Habol na. Andun na. Andun na, sa tulay pre. Dakot lahat pre. Killer lang pre, sa tulay. Sige, abante pa, tulak na, patower pa. Portal. Patower pa, portal. Balik likod, balik. Balik portalan pre, balik portalan. Hoy! Galaw na, balik portalan na. Portalan boy, andito ka sa boy. Balik portalan na pre, balik portalan na. Magaling nyo. Ayan nila. Likod ah. Nawat ko. Nawat ko. Abante pa, tulak pa. Resto lang. Tingin kayo sa tulay pre ha, baka dyan manggaling ha. Sige, set lang pre, Yan pa boy, samurai pa. Galing yan. Galing tower pre. Ito, dakot lahat pre, sa kaliwa, patira ako ng dakot ko. Sayang. Wala na. Bus tayo. Bitaw. Set lang tayo, gago kung napatay yun. Set lang. Sige, set lang. 3, 2, habol. Flashing, bilis. Dito lang pre, portalan lang natin. Portalan lang. Dakot na ako. Masok sila sa ano, taxi. Alam mo na pre, sige, patayin nyo lang lahat. Patayin nyo, sige pre. Labo pre. Set na, labo. Gago, yung barcode nga sa bato. Yung barcode sa bato, pre. Lubos tayo. Palag pa. Set na po. Gago, wag kayo habol pre. Palag na lang kinasabi ko, mahabol pa kayo. Sige, set lang pre. 3. Wait lang. Okay, tara, green. Green, likod pre, Duluan nyo muna yung was. Was muna pre. Dakot na lahat pre sa gitna, oh. Okay na, tara, abante pre, abante. Abante pre, patore, gago, nag-knock na. Patore pre, tapak mid. Tapak mid pre, mag-knock na tayo, tapak mid. Tara, mid na pre.
Nok na. No limit stage. Ano pa? TH, balik, pre, balik likod. Asan? Samurai na Eto, ka? galing nok, pre. Galing nok. Dakot ko lahat, pre. Galing nok, bilis. Galing nok. Tulak kayo, galing nok. Galing nok pa. Sige, ubos yan. Nadakot ko lahat. Sige, nok pa. NN pa. Tulak pa, NN pa, pre. FS pa. Na-DB pa ako. Sige, FS pa. NN. Mid kayo. Mid NN, pre. Mid NN. NN lang, pre. NN lang. Bilis mid NN. Mid NN, 3, 2, ang tracket. Ay, nasa gitna ba yung NN? Bumaba na lang. Harapan. Wala nagre-report kasi. Gago nawat na DF ko lahat pre. Palag pa, pre. Palag pa. Baby. Palag pa, pre. Dito lang, pre. Dito lang magagaling ng gasatayan, ha. Wait lang, pre. Tayo lang. Ops. Mid kayo. NN tayo. NN lang. Tingin muna saan manggagaling kalaban. Wait lang. Wala pa, pre. Sige, dito sa portalan. Galing mid was pre pushing. Galing mid was. Galing mid, pre. Galing mid. Ito pa, galing mid. Muli pa. Sige, diretso pa, pre. Nag-away-away yung mga ano. Sige, reso lang. Harap likod, ha. Reso lang, pre. 3, 2, angat na NN. NN na tayo, pre. Angat na NN. Andyan na yan. NN na, pre. Andyan na yan. Andito na. Ayun. C4, G, dakot pa. Wala naman yan. Sige, palag pa, pre. Meron pa, pre. Ito, dakot ulit, to. C4. Galing baba naman. Dakot ko pa sa gitna, pre. Ito, busakin to, pre. Galing mid, galing taas. Set. Palag na lang, pre. Wala Huwag na kayo magpilit, pre. May portalan tayo dyan. Pre, pag di ko ka-party, huwag nyo na-erase yung race. Oo, gagi. Delay kasi yan, pre. Yan ang klase nga. Sige, set lang muna. Sige, RG set lang tayo, RG set. Kalma. Okay na? Marami pa? Palag lang kayo, pre. RG set tayo para maka-clean up tayo. NR RG set, pre. RG set. Okay na? PLDT. C5, diretso C5, pre. Diretso C5, pre. C5, pre. Diretso ito. Dakotin nyo lahat, pre. Sige, bantin ako na ako, pre. Ito, dakot to. Tulak pa. C4, hanggang C4. Discord pa yun, lang. Hanggang C4 pa. Yan pa. Samurai pa. C4 pa. Balik, pre. Portalan nila yan. Balik C5. Balik C5, pre. Portalan nila yan. Balik C5. C5 lang. Saan? Saan crashing? Nook Road? 3, tatra, baba na. Nook Road. Tulak, pre. Wala. C4 G1. Sa G1. C4 G1. Dakot na, pre. Ito muna. Galing portalan. G1, pre. Alam niyo yung G1, pre. 3, 2, tara. Loob na. Awatin nyo, pre. Loob na. Pasok na. Yung unscared sa kanan, ha. Pre, pasok na. Pasok na. Pre, hitter nyo nasa loob na. Pre. Wala magtutore, pre. Galing dito, pre. Galing dito. Yan, natakalan ka, pre. Galing dakot na, pre. Dakot yung G, pre. Dito, pre. Dakot. Likod naman. G1 shit, pa. medyo pa. Likod naman. Very good na yun. Puta. Palag lang. Gago. Nireso na naman ako. 1993, gago ka. Pre, bitaw, pre. 1993, Bitaw. Pre, kayo mang reso nang di nyo Pre, kapiti, 15 seconds. Tapos ano tayo, ha? Kalat, ha? Pag nakuha natin ng 15 seconds or 10. Kinuha pa yung tore, gago. Na-delay ako. Huwag kayong mang-reso ng di nyo ka-party, guys. Promise. 3, di nyo marerekasan yan, eh. Tangin na pre, isa pa pre. PLDT. Legit. Habol, pre. Lob. Patore, pre. Yan pa. Galing G1 Samurai. Dakot lahat. Hanggang G1. Dakot lahat. Bilis. Tulak na, pre. Hanggang G1. G1 pa. Jumanil. Dakot lahat, pre. Hala. Gago, dakot lahat. Promise. Lasang kamatis. Pukin ang ina nyo. Sarap nyo talaga. O, balik sa portal. Di. Likod, duwas. Likod QC. O, likod daw, pre. Likod daw, pre. Likod pa, pre. Galing, QC, pre. Naka-UD. Sige, QC tayo, pre. Galing G1, ha? QC mo na, G1 na, pre. Pa-G1 na, pre. Pa-G1, pre. Wala, tutukan ako. Sige, pa-G1, pre. Yan, bata.
Sige, pa-G1 pre, pa-G1 pre, pa-G1 pre, ito, dakot ka pre, dakot ko sa kaliwa, ahu. Ano, umungol, bobo. Offset pa, hard reset tayo, pre, Wala na naman ako. hard reset pre, hard reset, bawi tayo, hard reset muna, 3. Wait Wala lang, wala pa si Smooth. Pa 3 seconds ako, pre. Na-reso na naman ako dalawang beses. Pakina nyo naman, kulit nyo, huwag nyo reso yung race 3. 2, 1, trap, PLDT, huwag nyo naman reso yung hindi nyo kapatid naman. Pa-G1 na. Yung Mori pre ha, pa-G1 na kuya, diretso hanggang D pre, dakot lahat pre oh. Hanggang D pre, Ari, ano ba to pre? Sige, palag pa, oh. Dito lang tayo pre. Oh, tapal, balik nga kayo, QC, balik QC pre, walang kukuha ng tower, pakiusap. Sa atin pala, gago. Nasa atin Sige, kasi set lang muna preset, gago. Kasi, Train yan ha. tara, G1 na, drain nyo nga, wala, sige, wala. Renar. G2 pre, G2, natapalan kayo, G2, nice. G2 pre, ubos pa yan, promise, tingnan nyo. G2 pa, pangina ka. Was kaka-PL dito lang. Set tayo. Sige pre, 15 seconds tayo kukuha, promise. Cut sa atin yan. Kung hindi naman, sure na lang natin event, ganyan talaga. Set lang, 3, 2, 1, tara, port na pre, PLDT, habol, loob. QC side samurai. Loob, kaliwa ka pre, lahat ng kaya nyo, dakotin nyo. Di nyo yung mga kapatid. Pagtulong-tulungan natin sila. Sige, abante pre, diretso pa, hanggang tower pa. Tower pa, hanggang tower pa, dakot ko pa hanggang tower pre. Nice, puta, may nagreso. Sige, bati pa pre, ito yung waspa pre. Tulong ako pre. Sige, palag pa. Balik na kayo pre, balik mo na. Sige, ubusin nyo na, pareso ako. Habol. Diyan na lang, baka pala. Habol pre, habol, bilis di daw, habol. Sino kasama? May daan sa likod pre, may daan sa likod pre. Diyan na lang. Pre, may daan sa likod ha. Sige, may daan sa likod. NL. Sige, diretso ya. Diretso ya. Palag na pre, dakot na ya. Aray ko, silence pa ako. Sige, palag pa. Dakot ko pa oh. Sige. Tangina nyo. Sige, palag pa, diretso pa, tower pa pre. Tower pa. Pre, kaya pa. Was Palag pa. pa, dakot pa pre, ubos pa, habol pre, Nakuha ng balik QC. Pakuha nyo. Balik QC pre, balik QC. Pag kaya QC lang. Dito, Joji. Dito lang, Tore kasi. tulak na G2 pre, dakot lahat, G2 pre. G1, tulak pre. Tulak sa atin lahat yan. Tulak pra. 30 seconds. O, bitaw muna. Bitaw muna. May bitaw. Bitaw muna. Mamabol na namin yung mga tanga. Putang ina nyo talaga. Hans, tagips. Si Tinyon, tol. Titid gago ka, ito ka. Dito muna. 15 seconds. Tapak pre. Tapak lang. 3, Tore. 1, trap. Pasok pre. O, diretso tower pre. Kuha. Abot yan pre. Tore na pre. Tore lahat pre. Gago. Nawala tore lahat. Ang gara naman ng tore dito. Samurai boy. Nakuha ko. Nakuha. Wala, palag pa. 1455 mo nakuha. 55. Ang gara naman ng respawn ng tower. Ay, Wala Nexus tuloy. win lang. Bitaw. Nexus wa. Nexus. Nakuha ko nga! Nakuha nga. Putang ina nyo. Galing mo. Duda pa eh. 2, 1, tara. Wait, PLDT. Habol pa. Sige, diretso pa. Bira. Pa-G1 tsaka C4. G1 pre, G1 marami G1 C4 ha. G1 C4 sige. G1 C4 pre, G1 C4 pre, C4 G1. Putang ina mo, ang kulit mo. Sige, G1 C4 pre, G1 C4. Sige, palag lang. Labas pre, labas. C4 road sa atin to. C4 road. Paawat. Nice. C4 road pre, C4 road. C4 nga tayo. C4 muna, pop sa galing C5. Galing Gila, ano?
Galing C5 mo ba pa? C5. Sila. Nagsisix. Tangina, Habulin nyo, habulin nyo. Likod NR, dole. NR. Sige, palagpa. Ito yung lemon, no? Yung Clea, Sige, palagpa. manggagaling to si Ren. Bitaw. Smakro ka Papahabol nga, ko si Young Hans. Baby. Hindi ako nakasalamin eh. Reset mo na, Tangina, bulag. Gago. Set mo na. Set mo na. Diubra yung ano? Flashing NR, Tara, PLDT, diretso NR. 15 C4, seconds. C4 road. Ay, C4 C4. daw. Diretso Last C5 kayo, pre. C5 kayo, pre. C5 lang. C5. Ayan, C5, pre. Diretso, G1 pre. Hanggang G1, pre, ha. Hanggang G1 tsaka grass, pre, ha. Yung Nopiro, abante, pre. Abante. Diretso. Tulak pa, pareso lang. C4 lang. Ito. C4 lang. Patias nga, pre. C4 lang. Dakot ko sa likod, pre, ha. Sa likod. Patulong kami. Yung Amari, pre. Ano yung kid, do? Ito, yung was. Tangin na naman ito. Galing Inject G1 na, natin. kita natin. Road naman. Road naman, pre. Road naman. Galing na na. Kaka-portal lang. Dakot ka pa. Palag pa. Okay, palag pa kayo, pre. Kasi Rikas, hindi ako Lagon, may nagreso na naman, pre. Huwag na kayo magreso ng alanganin naman. Kawawa talaga tao sa inyo, pre. Tangina niya. Corset. Di. Hard Ito pa rin, napakagulo pa din si Progress. Uy, Yeah, gago, lang. sayang. Kaset lang muna. Walang Hindi kakat pa sa rin atin. doon, Ardi, Labas na, pre. Walang kakat sa atin, pre. Labas, Okay! pre. Sige, pre. Kalma. Labas, diretso. Kalang kaliwa. Sige, Gagun, tulak kapal kayo. ng hawak na ito. Tulak kayo, Thank pre. you. Labante pa. Tulak pa, G1. Balik, pre. Balik pa. Ito, C4. Bilis. C4, pre. C4. Likod na. Portalan nila yan. Tara, C5 tayo. C5, pre. C5. Nasa likod nyo na. Balik na, pre. Balik na, pre. Balik na, pre. Ito, dakot kayo mellow, pre, oh. Sige, balik na, pre. Nalikuran na kasi tayo, eh. Sige, balik pa, Pero si pre. Nate dyan, papansin nga itong extreme, yung ay. Sige, balik pa. Tapos ng Evo. Habol kayo ng habol, ha. Sige, habol na nga, guys. Habol na sila ng Di, habol. pumayag din. Sige. Pabebe lang. NR, talo Balik mangat. pa, pre. NR pa daw. Gago, nakakahabol sa atin sa kills, ha. Meron pa sa NR, Balik pa. NR daw, pre. NR, pre. Ito pala, pre, sa portalan nila, pre. O, tangina, eh. Sa portalan nila, pre, oh. Ito sa portalan nila, oh. Sa dulo, sa likod. Sige, tulak nyo dyan. Sa portalan nila, pre. Portalan. Sige, palag lang, pre. Palag. Portal pa. Portalan nila. Wala, Portal, info. Palag pa. O, hard reset na tayo. Iwan mo, Pag-ubos bigat. natin, pre. Hard reset tayo, pre. Pag-ubos. Tutukan yung extreme setter ng iba, yung mga AQ po dyan, matataas up. Rikas. Hard reset muna tayo, pre. Huwag mo tutukan yung Jack Danielson. Yung ay, yung bar. Set lang muna, pre. Asan na kayo? Hello? Wall pa. Ito na lang kami. Asan na kayo? Tara, habol na nga, habol. Gago, boy pa pala sila. Ayaw nyo kumukak. Sige, palag pa, pre. May G1 side. Palag pa. Diretso pa, pre. Asan ang clashing? Pa G1, pre. G1 side. G1. Inject, pre. Inject. Patay niyo, pre. Eba yan. Sige, diretso. Tulak pa. Balik na, pre. Balik na. Likod na. Likod na, pre. NL, NL na, pre. Dakot ko na, pre, oh. Sige. Gago, pre. Nasa gitna na ako ng kalaban. Ang tagal magsibalik. In-entertain nyo pa kasi yung mga bagong portal. Pinapabalik na kayo. Ba't si Unscared nandito na sa NL? Ayun po si Hans ginagawang setter yung... Wala yung bravo. Tara, katin natin sa mga was, pre, oh. O, takot ko lahat yung was, pre. Aray ko, takot nyo. Diretso, pre. Ito, umarap ka pa, oh. Ikaw, oh. Diretso pa, pre. Sorry na. Tulak pa. NL, pre, nakatalikod sa G1, pre, ha. Nakatalikod sa G1. Ito, happy birthday. Dakot lahat, pre. Ito yung unscared nga, pakuha. Sige, abante pa. Yes, nandito na sa base. Palag pa. Samurai, pre, ha. Samurai. Madadakot ko to, pre. Dakot ko sa entrance, pre. Entrance nila, pre. Tingnan nyo, pre. Alala, dakot ko lahat doon. Ito, gago hanggang loob. Ay, sayang. Wala, patay kami ni Tin, magkatabi kami. Na-DF kami sabay. Na-DF kami talaga. Bakit muna? Hoy. Ay, wala naman pala yung Habol team ng sa habol ranking. si Hans. Sige, habol na kayo. Bobo talaga to si Bading.
Uy, Andun gago pa to, rin di ako pre. yun. G1 side. Diretso na pre, labas na pre, labas na. Huwag kayong matakot dyan sa was, puta, wala naman gagawin yan. Nakasentring yan, tol. Sigurin nyo lang. Oh, ito, dakot pre, oh. Kinanginin nyo. Diretso pa pre, parod lang ro. Yung no-pair pre, oh, dito ka Glentoy, oh. Dito lang muna, dito lang pre, dito lang, bago tayo tutulak ng G1. 3, Ayan pa, meron pang kakaporta. 2, 1, tara, tulak ng G1. G1 pre. Tulak na G1, bilis, G1. G1 pre, katin nyo lahat, hanggang loob nga, dakot ko na. Hanggang loob, nawaw na ni Sam pre, walang tutulak sa loob. Putang ina nyo, patayin ko kayo. Iputok mo sa loob. Palag pa. Galing likod, NL. Dakot ka lahat sa mid pre. Yang ina nyo. Sige, Wala na, yung dami na. Gugut. Sarap. Bitaw na pre, ang burak mo. Dito mo tama yung no-offer sa akin, boy. Yeah, set lang pre. Set lang pre, wag nyo naka-cancerin yan pre, gagawin may harapan tayo dyan, ka-cancerin tayo niya sa event. 3, 2, 1, tara, labas na pre, labas na. Doon pa rin yung clashing G1 doon sa may kulungan. Sige, tulak. Kaliwa, tingin sa kaliwa, dyan ang gagaling yung in-L. Sam, pare ka, Sam. Sige, diretso pre, pa G1 pre, pa G1, loob. C5. Loob, doon sa loob ng kulungan. Loob na, putang ina nyo. Sarap. Inubos nyo na eh. Loob Thank daw, you. labas kayo, G1 kayo, lugi kayo dyan pre. Sige, dyan na lang kayo, dito ako sa taas, tignan ko kayo. NL pre, galing kanan. Scout, ano ko dito pre, scout galing kanan pre, sa likod, sige. Palagpa, uy, Archer, wag ka dito. Sige, palagpa pre, ano ako dito, shoutcaster. Sige, palagpa pre, ito, sa loob Ito, bases, puta. Gago, patay mo to, ano. Tangina mo, Archer, patay ko. Hindi pinatay, sumayaw din sa taas. Gunggong. Gaga, ano kayo, boy? Wala pang. Set na pre, set na. PLDT Sumunod tayo, sila, Archer. Dami sa munod doon Dahil sa munod dun O tara, PLDT tayo, PLDT. Bayaan nyo sila dyan Ando pa rin, Daddy. G1 Pa-G1 tayo, pa-G1 pre. Ang kulit ng iba. Pa-G1 pre. Pa-G1 pre. Putang ina, galing G2, nakaawat pa ako. Sige, palagpa. Huwag nyo pasukin dyan kasi pre, nagpapa-pre-foods kayo dyan. Wala ka, pumasok na kayo ng G1. Kulit nyo. Yung Amor, pre. Pasok na po. Tapal NL pre na ito. Dakot Boy, nila. nakakala, no? Ayun, no? Takot ko, gago. Ayun, Ang ina nyo. Bayad na naman. Apple po. Tempo pa, palagpa pre, palagpa. Ge, gago Makabalas mo ako, kayo. Kagumi. Yung barcode, boy. Habol kayo pre, look kayo, habol kayo QC. Ayan pa, sinapadi pa. Habol kayo, Mas ngayon nyo, likod, kulit nyo ha, mumukha kayong tanga dun. Uy, Ibalik pa pre, galing pre, likod. Galing likod. Galing G1 pa, galing G1 pa. Galing dito. Ang kulit kasi nung iba, tumatambay doon, ang galing. Siyaw. QC pre, QC. PLDT tayo, wait lang. Ang kulit nyo. Sige, palagpa. Yung ako, Kuya Ardi. May ano 3, rin. 2, 1, tara, PLDT. 5 minutes pa yan, pre. Gusto PGX. PLDT. Diretso, pasok loob, pre. Pasok loob. Pasok loob. Oh, dakot na, oh. G1 pre. G1 dito tayo, pre, ha. G1 dito kayo, pre. Panginang rowa yan. Ikot yung iba, pre. G2. Wala na naman tumapal, lahat. Sa harap lang. Ang galing. Sige, palagpa, pre. Ito, dakot pa, oh. Sige, palagpa. Galing pa, ano, ito, was pa, oh. Dakot pa uli, pre. Dakot pa yung was. Tore pa. Pre, tapal naman likod. Sige, palagpa. Palagpa. Gago, yung tapal naman sa likod. Wala. Di wag. Set lang muna. Puto, top 6. Ang yabang mo pala. Sige, set lang muna. 3, 2, 1, tara. Ano nga ako makapatay eh. PLDT, puto. 3, 2, 1 pa lang. Nagpo-portal na po. Ba kayo? Si Por, no Abulin nyo limits muna, sa pre. portal Abulin nyo muna lang. itong mga to. Pangit. Abulin nyo muna itong mga tanga na to. Okay na, tara. Balik na. Paano? Parikas nga ako. Dia. Wala na reso. Hindi ako na reso Topo na si Topo. Sige, okay. Sige, diretso pre. Pa G1 pre. Pa G1, DE kayo pre. DE kayo pre. Bicol pre. Aw pre. Tangin mo Polsi late ka umawat. Sige, set na. Sorry. Labas na. Doon tayo sa kanila. Okay nang ina nyo talaga. Ito, dakot na lahat pre. Sa portahan nila pre. Hanggang loob pre. Ngayon kayo pumasok sa loob. Yung pinto. Pakiyawat din yung pinto. Sige, reso lang. Ngayon kayo pumasok sa loob. Ay, balik na tayo, pre. Ay, gago. Awat po. Tangina mo, Kiram. Pangit ka talaga tulungan. Pahamak kayop. Ano nila? Tangina mo. Di yung oras, bantayan mo ha. Wala pa yan, 3 minutes pa. 4 minutes.
Sige, palag pa seconds lang naman, 20 seconds lang kailangan Dito, na. flashing boy. Kaso wasp na lang to, konti na lang to. Sige, set lang muna, Patay na pre. Set muna. Oh, habol na. Sige, habol na. Para sa kasiyahan ng lahat, magsihabol kayo. Patay si Race. Umabol kayo. Babayan. Habol na. Pandak yan eh. Sige. G1 pre. Oh, Bicol, dito ka. Huwag na kayo lumabas, Nice pre. one. Kaya ano nga tayo, pre? QC muna. Dito. Ayun na. That's cloud. Ayun na, hatak ko pa. Gago, ba? bakit na? Bakit kapit pa? Ano mo? Yung Nopper pre. Yung Nopper. Yung meter. G1 pre, Kaso he's doing it. Troy. Gago, meron pa. Meron pa ba ya? Sige, palagpaputang inang daming tiga-awat. Andun lang sila sa portalan, ha? Ayan pa, galing QC ba ya? Galing QC. Ito, hatak ka na. Sige, dyan lang tayo, pre. Hindi naman yung makakarami. Kaso Portalan, he's nandun lang doing lalo. Yan ang Sige, D1. Ito, samurai, ah. G1 na. G1 pa. Habol pa. Habol pa. Papasok sa G1 ha. Sige, Pushing ako yung bahala sa samurai, dito, pre. Dito na naman, pre, ha? Sige. Dito tayo pa C4 D. Malili ka rin tulak lahat. na, pre. Tulak na. Ito, oh. Dinakot ko na lahat sa loob. Okay pa dito, eh. Taka na, pre. Dakot pero- dito, eh. Ayaw mo. Sige, dakot. Talo ko. Ikot yung iba, pre. Dakot ko ulit, Tignan mo, pre. Dakot dito. Ang sarap nyo, boss. Tara, C4 tayo. 3, 2, tara, takbo, C4. Ito, portalan nila talaga, pre. Dito talaga clashing, sa portalan nila. Portalan Ito, nila, nagpapapid. Ano yun? Sige, angat nga kayo sa dulo. Putang ina nyo, kulit nyo. Sa dulo, pre. Dadakotin ko lahat, pre. Dulo. Gay, na-DF ko na Diyos ko. Sige, palagpa. Putang ina mo. Swerte nyo. Sige, Sayang. palagpa. Gago, nagpapapid kasi sa dulo, pre. Promise. Oo, pre. Sorry ka. Hindi ka nakabawi. Set lang, pre. Flashing pa G1 di ah. Sige, set lang. Lipat tayo ng last seconds. 3, 2, 1, tara. PLDT. C4 nga kayo, pre. C4 tayo daan. C4 kayo. G1, G2, C4. Sige, bayaan nyo. Sige, G1, G2, C4 tayo. G1, G2, C4, pre. G1, G2, C4. Dire, C4, pre. C4, puta, nag-miss. Malas. Sige, banti, C4 pa, pre. C4 pa. Sige, diretso pa. C4 pa. Tulak na pa G1, pre. Pa G1. Okay na Pa naman. G1, pre. Pa G1, ito si Troy, putang ina mo ka. Sige, abante pa, pre. Abante. Meron pa sa dia, konti-konti. Sige, likod na, pre. Likod na. Naman. Balik na G1, balik na. Tapak mid, pre. Wala sa clashing. NR nga, NR. Wala pa akong pinapakot. Cleaner, pre. Sige, baba, pre. Baba. Nasaan doon na? Baba na, pre. Baba. Doon na ata sa TH. Baba na, tara. Ano? Dito lang, NN muna. Pabuo tayo. Habol na lang Sige, kayo. ako, Green, pre. tara. Pa DB, pre. Pamid, DB. 1 minute ah. Sige lang yan. Ando na, no? Wala. Checking ako passive. Ga passive boy. Pre, clash lang muna tayo. Flashing. Clash lang muna. Dito lang nga muna tayo, sa nurse lang muna, pre, sa nurse lang. Sa nurse lang. Oy, balik pre. Sa nurse lang muna, promise. Nurse lang. Pa 20 seconds lang tayo. Maputang ina nyo naman, ang kulit nyo. Kasi yun. Oh, Passive pass. yun ah. Sa pass, wait lang, pre, kalma lang. 20 Three. seconds lang. Kalma lang, 4 Record seconds ba tayo? lang, 3, 2. Wait lang, pre, wait lang. Sakto to. Tara, Tore na, pre. Bilis, Tore, pre. Kasi daw, hindi thermal. Di. Kasi nga. Wala, gago, sorry. Kaya nga, Kaya lang, tatry ko kanina. kunin. Teka, tatry ko kunin. Kaya pala nagtataka ako boy. Mali. Pagi. Bobo. De, teka, no winner. Sino last kumuha ng towers? Check mo yung oras. Mali ata. Nexus, No limit. Gago ka di, sinasabi nila pasi. Sorry, nawala na sa akin eh. Nawala na sa isip ko eh. Edi okay lang yun. Ayop na yan. Edi sorry sa akin. Andun si 9 Kaya ayaw magpatakbo eh.